mbanje kugusuhuza mu kivandimwe. Ugize uti Paul Biya ariwe perezida wa Cameroon, afite imyaka 90. Yo arashaje, ni umukurambere. Noneho hakabaho na perezida w'igihugu cy'u Rwanda ariwe Paul Kagame, nawe afite 68. Wambwiye ngo iyo comparison ntaho ihuriye, nta bese ntisobanutse. Well, kubera ubwenge bwanjye bukeya, ubwo naje gusanga mu mategeko y'u Rwanda abantu batangira kujya mu zabukuru, mu kiruhuko cy'izabukuru bageze imyaka 65. Bivuze ngo na nyakubahwa Paul Kagame agize 68, amaze kurenzaho 3 already. Kubera yuko ari we uhagarariye amategeko y'u Rwanda, yagakwiye kuzajya aba ari we utwereka urugero. Yagakwiye kuzajya ari we utanga urugero, agakurikiza amategeko, nawe agatangira izabukuru ku myaka yabigenewe. Ariko bamaze kurenzaho 3. Urumva se atararengejeho imyaka? Ubu igihe ni iki rero? Igihe ni iki ngo muzehe atangire ntuze pasiyo, atangire ajye muri retirement, atangire kurya aye pasiyo. Igihe ni iki? Imyaka amaze kurenzaho 3, kandi yagagombye kuba yaratangiye ikiruhuko afite 65. Ese murashaka yuko u Rwanda natwe tuzajya tutegekwa n'abakurambere? Namwe se murashaka ko natwe u Rwanda umuperezida wacu azageraho atazajya anashobora no kuvuga kubera ko amaze gusaza, atari fit? Kareka murashaka ko azaba umukurambere se? Ariko ntimukarengere, ntimukabinijyarya ngo murengere. Igihe ni iki? Igihe ni iki ngo Paul na Kagame nawe ajye muri retirement, ajye kwenjoyinga izabukuru? Umwanya n'uyu kuko amaze kurenzaho imyaka 3. Kandi igihugu cy'u Rwanda batangira ikiruhuko cy'izabukuru bafite 65. Ntabwo bizoroha, keretse nimba cyakoze, nimba u Rwanda ari kingdom, ari ubwami, atari republic. Nimba u Rwanda ari ubwami, noneho Mr. Paul Kagame akaba ari we mwami w'igihugu cy'u Rwanda, ubwo byo byaba making a sense, byaba byumvikana. Ariko se nimba igihugu cy'u Rwanda atari ubwami, wabonye aho umuperezida ategeka imyaka 30 atagira umusimbura? Ibyo bintu ni normal? Rwanda se ni ubwami? Geretse nimba ari ubwami, ngahe nguko reka amatiku yanjye nyarekera aho ngaho mbere ko mumena agahanga. Ngo nibyoroshye ngo ubavuzeho mu mumena agahanga, ubu nanjye muzakamena ndabizi. Umva twageze muri winter, ubukonje bwatangiye, umushiha watangiye, ngahe nguko.